En nuestro lenguaje diario hay un grupo de palabras prohibidas, secretas, sin contenido claro, y a cuya mágica ambigüedad confiamos la expresión de las más brutales o sutiles de nuestras emociones y reacciones. Palabras malditas que solo pronunciamos en voz alta cuando no somos dueños de nosotros mismos. Confusamente reflejan nuestra intimidad. Las explosiones de nuestra vitalidad las iluminan y las depresiones de nuestro ánimo las oscurecen. Lenguaje sagrado como el de los niños, la poesía y las sectas. Cada letra y cada sílaba están animadas de una vida doble, al mismo tiempo luminosa y oscura, que nos revela y oculta. Palabras que no dicen nada y dicen todo. Los adolescentes, cuando quieren presumir de hombres, las pronuncian con voz ronca. Las repiten las señoras ya para significar su libertad de espíritu, ya para mostrar la verdad de sus sentimientos. Pues estas palabras son definitivas, categóricas a pesar de su ambigüedad y de la facilidad con que varía su significado. Son las malas palabras, único lenguaje vivo en un mundo de vocablos anémicos, la poesía al alcance de todos. Cada país tiene la suya. En la nuestra, en sus breves y desgarradas, agresivas, chispeantes sílabas, parecidas a la momentánea luz que arroja el cuchillo cuando se le descarga contra un cuerpo opaco y duro, se condensan todos nuestros apetitos, nuestras iras, nuestros entusiasmos y los anhelos que pelean en nuestro fondo, inexpresados. Esa palabra es nuestro santo y seña. Por ella y en ella nos reconocemos entre extraños y a ella acudimos cada vez que aflora a nuestros labios la condición de nuestro ser. Conocerla, usarla, arrojándola al aire como un juguete vistoso o haciéndola vibrar como un arma afilada es una manera de afirmar nuestra mexicanidad. Toda la angustia, tensión que nos habita se expresa en una frase que nos viene a la boca cuando la cólera, la alegría o el entusiasmo nos lleva a exaltar nuestra condición de mexicanos. ¡Viva México, hijos de la chingada! Verdadero grito de guerra cargado de una electricidad particular. Esta frase es un reto y una afirmación, un disparo dirigido contra un enemigo imaginario y una explosión en el aire. Nuevamente, con cierta patética y plástica fatalidad, se presenta la imagen del cohete que sube al cielo, se dispersa en chispas y cae oscuramente, a la del aullido en que terminan nuestras canciones y que posee la misma ambigua resonancia, alegría rencorosa, desgarrada afirmación que se abre el pecho y se consume a sí misma. Con ese grito, con ese que es de rigor gritar cada 15 de septiembre, aniversario de la independencia, nos afirmamos y afirmamos a nuestra patria, frente, contra y a pesar de los demás. ¿Y quiénes son los demás? Los demás son los hijos de la chingada, los extranjeros, los malos mexicanos, nuestros enemigos, nuestros rivales. En todo caso, los otros. Esto es, todos aquellos que no son los que nosotros somos. Y esos otros no se definen sino en cuanto hijos de una madre tan indeterminada y vaga como ellos mismos. ¿Quién es la chingada? Ante todo, es la madre. No una madre de carne y hueso, sino una figura mítica. La chingada es una de las representaciones mexicanas de la maternidad, como la Llorona o la sufrida madre mexicana que festejamos el 10 de mayo. La chingada es la madre que ha sufrido metafórica o realmente la acción corrosiva e infamante implícita en el verbo que le da nombre. Vale la pena detenerse en el significado de esta voz. En la anarquía del lenguaje en la América española, Darío Rubio examina el origen de esta palabra y enumera las significaciones
que le prestan casi todos los pueblos hispanoamericanos. Es probable su procedencia azteca. Chingaste es chinatzli, semilla de hortaliza, o chinatzli, aguamiel fermentado. La voz y sus derivados se usan en casi toda América y en algunas regiones de España. Asociados a las bebidas, alcohólicas o no, chingaste son los residuos o heces que quedan en el vaso. En Guatemala y El Salvador, en Oaxaca, llaman chingaditos a los restos del café. En todo México se llama chinguere o significativamente piquete al alcohol. En Chile, Perú y Ecuador la chingana es la taberna. En España chingar equivale a beber mucho, a embriagarse. Y en Cuba un chinguirito es un trago de alcohol. Chingar también implica la idea de fracaso. En Chile y Argentina se chinga un petardo. Cuando no revienta, se frustra o sale fallido. Y las empresas que fracasan, las fiestas que se aguadan, las acciones que no llegan a su término, se chingan. En Colombia, chingarse es llevarse un chasco. En el Plata, un vestido desgarrado es un vestido chingado. En casi todas partes, chingarse es salir burlado, fracasar. Chingar, asimismo, se emplea en algunas partes de Sudamérica como sinónimo de molestar, herir, burlar. Es un verbo agresivo, como puede verse por todas estas significaciones. Descolocar a los animales, incitar o hurgar a los gallos. Chunguear, chasquear, perjudicar, echar a perder, frustrar. En México, los significados de la palabra son innumerables. Es una voz mágica. Basta un cambio de tono, una inflexión apenas para que el sentido varíe. Hay tantos matices como entonaciones, tantos significados como sentimientos. Se puede ser chingón, un gran chingón, en los negocios, en la política, en el crimen, con las mujeres. Un chingaquedito, silencioso, disimulado, urdiendo tramas en la sombra, avanzando cauto para dar el mazazo. O un chingoncito. Pero la pluralidad de significaciones no impide que la idea de agresión, en todos sus grados, desde el simple de incomodar, picar, herir, hasta el de violar, desgarrar y matar, se presente siempre como significado último. El verbo denota violencia, salir de sí mismo y penetrar por la fuerza en otro. Y también herir, rasgar, violar, cuerpos, almas, objetos, destruir. Cuando algo se rompe decimos, se chingó. Cuando alguien ejecuta un acto desmesurado y contra las reglas comentamos, hizo una chingadera. La idea de romper y de abrir reaparece en casi todas las expresiones. La voz está teñida de sexualidad, pero no es sinónima del acto sexual. Se puede chingar a una mujer sin poseerla, y cuando se alude al acto sexual, la violación o el engaño le prestan un matiz particular. El que chinga jamás lo hace con el consentimiento de la chingada. En suma, chingar es hacer violencia sobre otro. Es un verbo masculino, activo, cruel. Pica, hiere, desgarra, mancha y provoca una amarga, resentida satisfacción en el que lo ejecuta. Lo chingado es lo pasivo, lo inerte y abierto, por oposición a lo que chinga, que es activo, agresivo y cerrado. El chingón es el macho, el que abre, la chingada, la hembra, la pasividad pura, inerme ante el exterior. La relación entre ambos es violenta, determinada por el poder cínico del primero y la impotencia de la otra. La idea de violación rige oscuramente todos los significados. La dialéctica de lo cerrado y lo abierto se cumple así con precisión casi feroz. El poder mágico de la palabra se intensifica por su carácter prohibido. Nadie la dice en público.
Solamente un exceso de cólera, una emoción o el entusiasmo delirante justifican su expresión franca. Es una voz que solo se oye entre hombres o en las grandes fiestas. Al gritarla, rompemos un velo de pudor, de silencio o de hipocresía. Nos manifestamos tales como somos de verdad. Las malas palabras hierven en nuestro interior como hierven nuestros sentimientos. Cuando salen, lo hacen brusca, brutalmente, en forma de alarido, de reto, de ofensa. Son proyectiles o cuchillos, desgarran. Los españoles también abusan de las expresiones fuertes. Frente a ellos, el mexicano es singularmente pulcro, pero mientras los españoles se complacen en la blasfemia y la escatología, nosotros nos especializamos en la crueldad y el sadismo. El español es simple, insulta a Dios porque cree en él. La blasfemia, dice Machado, es una oración al revés. El placer que experimentan muchos españoles, incluso algunos de sus más altos poetas, al aludir a los detritos y mezclar la mierda con lo sagrado, se parece un poco al de los niños que juegan con lodo. Hay, además del resentimiento, el gusto por los contrastes que ha engendrado el estilo barroco y el dramatismo de la gran pintura española. Solo un español puede hablar con autoridad de Onán y Don Juan. En las expresiones mexicanas, por el contrario, no se advierte la dualidad española simbolizada por la oposición de lo real y lo ideal, los místicos y los pícaros, el Quevedo fúnebre y el escatológico, sino la dicotomía entre lo cerrado y lo abierto. El verbo chingar indica el triunfo de lo cerrado, del macho. Otra vez. El verbo chingar indica el triunfo de lo cerrado, del macho, del fuerte, sobre lo abierto. La palabra chingar, con todas estas múltiples significaciones, define gran parte de nuestra vida y califica nuestras relaciones con el resto de nuestros amigos y compatriotas. Para el mexicano, la vida es una posibilidad de chingar o de ser chingado, es decir, de humillar, castigar y ofender. O, a la inversa, esta concepción de la vida social como combate engendra fatalmente la división de la sociedad en fuertes y débiles. Los fuertes, los chingones, sin escrúpulos, duros e inexorables, se rodean de fidelidades ardientes e interesadas. El servilismo ante los poderosos, especialmente entre la casta de los políticos, esto es, de los profesionales de los negocios públicos, es una de las deplorables consecuencias de esta última situación. Otra, no menos degradante, es la adhesión a las personas y no a los principios. Con frecuencia, nuestros políticos confunden los negocios públicos con los privados. No importa su riqueza o su influencia en la administración les permite sostener una mesnada que el pueblo llama muy atinadamente de lambiscones, de lamer. El verbo chingar, maligno, ágil y juguetón como un animal de presa, engendra muchas expresiones que hacen de nuestro mundo una selva. Hay tigres en los negocios, águilas en las escuelas o en los presidios, leones con los amigos. El soborno se llama morder, los burócratas roen sus huesos, los empleos públicos. Y en un mundo de chingones, de relaciones duras, presididas por la violencia y el recelo, en el que nadie se abre ni se raja y todos quieren chingar, las ideas y el trabajo cuentan poco. Lo único que vale es la hombría, el valor personal capaz de imponerse. La voz tiene además otro significado, más restringido. Cuando decimos vete a la chingada, enviamos a nuestro interlocutor a un espacio lejano, vago e indeterminado, al país de las cosas rotas, gastadas, país gris que no está en ninguna parte, inmenso y vacío. Y no solo por simple asociación fonética lo comparamos con la China, que es también inmensa y remota.
La chingada, a fuerza de uso de significaciones contrarias y del roce de labios coléricos o entusiasmados, acaba por gastarse, agotar sus contenidos y desaparecer. Es una palabra hueca, no quiere decir nada, es la nada. Después de esta digresión, si se puede contestar a la pregunta, ¿qué es la chingada? La chingada es la madre abierta, violada o burlada por la fuerza. El hijo de la chingada es el engendro de la violación, del rapto o de la burla. Si se compara esta expresión con la española hijo de puta, se advierte inmediatamente la diferencia. Para el español, la deshonra consiste en ser un hijo de una mujer que voluntariamente se entrega, una prostituta. Para el mexicano, es ser fruto de una violación. Manuel Cabrera me hace observar que la actitud española refleja una concepción histórica y moral del pecado original, en tanto que la del mexicano, más honda y genuina, trasciende anécdota y ética. En efecto, toda mujer, aun la que se da voluntariamente, es desgarrada, chingada por el hombre. Es decir, en cierto sentido, todos somos, por el solo hecho de nacer de mujer, hijos de la chingada, hijos de Eva. Mas lo característico del mexicano reside, a mi juicio, en la violenta, sarcástica humillación de la madre y en la no menos violenta afirmación del padre. Una amiga, las mujeres son más sensibles a la extrañeza de la situación, me hacía ver que la admiración por el padre, símbolo de lo cerrado y agresivo, capaz de chingar y abrir, se transparenta en una expresión que empleamos cuando queremos imponer a otro nuestra superioridad. Yo soy tu padre. En suma, la cuestión del origen es el centro secreto de nuestra ansiedad y angustia. Vale la pena detenerse un poco en el sentido de todo esto, que todo esto tiene para nosotros. Estamos solos. La soledad, fondo de donde brota la angustia, empezó el día en que nos desprendimos del ámbito materno y caímos en un mundo extraño y hostil. Hemos caído y esta caída, este sabernos caídos, nos vuelve culpables. ¿De qué? De un delito sin nombre, el haber nacido. Estos sentimientos son comunes a todos los hombres y no hay en ellos nada que sea específicamente mexicano. Así pues, no se trata de repetir una descripción que ya ha sido hecha muchas veces, sino de aislar algunos rasgos y emociones que iluminan con una luz particular la condición universal del hombre. En todas las civilizaciones, la imagen de Dios Padre apenas destrona a las divinidades femeninas, se presenta como una figura ambivalente. Por una parte, ya sea Jehová, Dios creador, o Zeus, rey de la creación, regulador cósmico, el Padre encarna el poder genérico, origen de la vida. Por la otra, es el principio anterior, el uno, de donde todo nace y a donde todo desemboca. Pero, además, es el dueño del rayo y del látigo, el tirano y el ogro devorador de la vida. Este aspecto, Jehová, colérico, dios de ira, Saturno, Zeus violador de mujeres, es el que aparece casi exclusivamente en las representaciones populares que se hace el mexicano del poder viril. El macho representa el polo masculino de la vida. La frase yo soy tu padre no tiene ningún sabor paternal ni se dice para proteger, resguardar o conducir, sino para imponer una superioridad, esto es, para humillar. Su significado real no es distinto al del verbo chingar y algunos de sus derivados. El macho es el gran chingón. Una palabra resume la agresividad, impasibilidad, invulnerabilidad, uso descarnado de la violencia y demás atributos del macho. Poder. La fuerza, pero desligada de toda noción de orden. El poder arbitrario, la voluntad sin freno y sin cauce.
La arbitrariedad añade un elemento imprevisto a la figura del macho. Es un humorista. Sus bromas son enormes, descomunales y desembocan siempre en el absurdo. Es conocida la anécdota de aquel que, para curar el dolor de cabeza de un compañero de juerga, le vació la pistola en el cráneo. Cierto o no, el sucedido revela con qué inexorable rigor la lógica de lo absurdo se introduce en la vida. El macho hace chingaderas, es decir, actos imprevistos y que producen la confusión, el horror, la destrucción. Abre al mundo, al abrirlo, lo desgarra. El desgarramiento provoca una gran risa siniestra. A su manera, es justo. Restablece el equilibrio, pone las cosas en su sitio, esto es, las reduce a polvo, miseria, nada. El humorismo del macho es un acto de venganza. Un psicólogo diría que el resentimiento es el fondo de su carácter. No sería difícil percibir también ciertas inclinaciones homosexuales, como el uso y abuso de la pistola, símbolo fálico portador de la muerte y no de la vida. El gusto por las cofradías cerradamente masculinas, etc. Pero cualquiera que sea el origen de estas actitudes, el hecho es que el atributo esencial del macho, la fuerza, se manifiesta casi siempre como capacidad de herir, rajar, aniquilar, humillar. Nada más natural, por tanto, que su indiferencia frente a la prole que engendra. No es el fundador de un pueblo, no es el patriarca que ejerce la patria potestad, no es rey, juez, jefe de clan. Es el poder aislado en su misma potencia, sin relación ni compromiso con el mundo exterior. Es la incomunicación pura, la soledad que se devora a sí misma y devora lo que toca. No pertenece a nuestro mundo, no es de nuestra ciudad, no vive en nuestro barrio. Viene de lejos, está lejos, siempre, es el extraño. Es imposible no advertir la semejanza que guarda la figura del macho con la del conquistador español. Ese es el modelo, más mítico que real, que rige las representaciones que el pueblo mexicano se ha hecho de los poderosos, caciques, señores feudales, hacendados, políticos, generales, capitanes de industria. Todos ellos son machos, chingones. El macho no tiene contrapartida heroica o divina. Hidalgo, el padre de la patria, como es costumbre llamarlo, en la jerga ritual de la República, es un anciano inerme, más encarnación del pueblo desvalido frente a la fuerza que imagen del poder y la cólera del Padre Terrible. Entre los numerosos santos patronos de los mexicanos tampoco aparece alguno que ofrezca semejanza con las grandes divinidades masculinas. Finalmente, no existe una veneración especial por el Dios Padre de la Trinidad, figura más bien borrosa. En cambio, es muy frecuente y constante la devoción a Cristo, el Dios Hijo, el Dios joven, sobre todo como víctima redentora. En las iglesias de los pueblos abundan las esculturas de Jesús en cruz o cubiertas de llagas y heridas, en las que el realismo desollado de los españoles se alía al simbolismo trágico de los indios. Las heridas son flores, prendas de resurrección, por una parte, y asimismo reiteración de que la vida es la máscara dolorosa de la muerte. Gracias por ver, por escuchar y claro, les recomiendo que lean completo el libro de El laberinto de la soledad de Octavio Paz, obviamente, que hace un ensayo muy extensivo sobre lo que somos los mexicanos, nuestra cultura, nuestros anhelos, nuestros vacíos, nuestros sueños, nuestras interacciones con otros mexicanos, cuando estamos fuera de nuestro país, lejos de nuestra familia, lo político, lo cultural, incluso el sexo, la homofobia, el clasismo, el racismo, muchas cosas muy interesantes que le valieron su premio Nobel. Y pues nada, gracias por escribir
en los comentarios qué es lo que les gustaría que hicieran en los demás videos. Suscríbanse y nos estamos viendo pronto.